Hai, hari ini aku makan kakap. Tuh ya, kakapnya mantap pedas ya. Tuh, seger Kak tuh. Ini kepala kakapnya pedas, cabenya banyak, bumbunya banyak, pokoknya enak deh ya. Tuh, enak banget. Tuh, kepala kakap pakai cabe. Lanjut, habis itu kita makan rujak kangkung sama mangga. Tuh, mangganya mengkel-mengkel ya. Tuh, sama kita bikin chili oil buat stok di rumah, soalnya orang rumah itu pada suka chili oil. Chili oilnya pedes, ini bikin sendiri ya guys. Tuh, mantap. Pedes banget, tapi ini enak, bikin nagih gitu. Mantap deh. Lanjut, habis itu kita makan sama sambal. Lalapnya daun pepaya mentah ya, pakai telur, pakai itu apa, ayam. Tuh, ini ayam ya sama telur. Lanjut, habis itu kita makan bakso. Baksonya pedes tapi enak ya, ini seger banget. Kita kasih cuka, kasih sambal, kasih saus, semuanya ada di sini. Mantep deh, rasanya nikmat banget ya ampun. Lanjut, habis itu kita makan soto daging kasih sambalnya yang banyak biar pedes enak ya. Tuh, enak banget. Lanjut, habis itu kita makan buah. Nih, buahnya masih segar-segar kan. Nanti habis ini kita buka ya, makan buah. Hari ini kita makan buah yang banyak biar sehat. Tuh, buahnya banyak ya, seger-seger lagi, masya Allah, cantik banget ini buahnya, nikmat banget, seger sekali buahnya, mantap.